Papus, al ver la oportunidad, no se pierde el tiempo y conecto con arquero, mientras que para su defensa le juego el que rueda por toda la arena, y me activó esta. Por lo tanto su mazo ya decía de que iba por sí solo, a lo que no se tarda mucho el predecir cada ataque que trataba en hacerme, ya que no se esperaba más que llegar con barril o princesa, pero si bien la juega atrás, el minero siempre estaría atento, dejando así muy pocas posibilidades, en las que su princesa llegara tan lejos hasta el punto de tumbar torre, mientras que para el barril tengo mis dos hechizos baratos, lo cual para asegurar me quedo con el que rueda por toda la arena. Sin embargo, aprovecho esta oportunidad, para que con el tornado alcance al tumbar torre, entonces... acabo ganando.